Tayang'anani ndi chidwi ndiye mutchere khutu kwa mpingo wonse ku dziko lonse la Malawi. Ine mtumiki ndili ndi chifundo chachikulu kwambiri pakati pa usiku pano, chifukwa cha zimene zikuoneka muzokambirana za anthu aku dziko lapansi m'mawebsite a chipembedzo cha Satana. Nkhaniyi ndiyomvetsa chisoni kwambiri, chifukwa LCD ya lero dziko la Malawi lili mkati mwa mapu akuonesa mayiko a mitundumitundu amene agweredwa ndi zinthu zankhanza zachilengedwe, koma ifeyo tikuoneka mmene zikuonekera zokambiranazi kukhala ngati ukuku ndi ku Egypt, fuko yakuoneka iyi ndi Cairo. Akulionesa dzikoli, koma zokambirana zimene ndangozipezerera chinthawi chawocho chikuonetsa kuti mwina pangotha 4 minutes, koma zokambiranazi zikundipasa mantha, chifukwa akukambirana za zigumula zimene zatigwera. Ndiye pali kusayinira mapangano kumene akufotokoza Rosina Kinka kuti dziko la Malawi lidasayina pangano, ndipo tsopano akufuna kutipasa chithunzi, kapena kuti akulankhula kuti Malawi, Mozambiki inachita pangano ku mayiko, kapena kuti ku mabungwe amene amalambira Satana, kwa Satanayo kusayinira migwirizano yakuvomereza kukhazikika kwa kusaopa Mulungu kumene kukuyenera kuchitika m'mayikowa. Ndiye malinga ndi mmene ikuonekera zokambirana zawozi lero, akutipasa ndondomeko apapa. Akufotokoza Rosina Kinka kunena kuti dziko la Malawi akuonesa atsogoleri amene akhala alipo mpaka amene tili nawo lerowa, akuoneka mu chithunzithunzi cha ku LCD. Ationetsera Kamuzu, akutionetsa Bakili, apo akuonesanso Bingu, akuonesa Joyce, akutionetsa Peter, ndi akutionetsa Chakwera ngati atsogoleri. Koma pansipo pakuoneka mawu amene muchichewa akutanthauza kuti pangano lachitatu. Ndiye ine ndimayang'ana ndi chidwi mawu akuti pangano lachitatu, ngati zomwezo zimene amakambirana mpangano lachitatu atakambiranenso lero. Ndikuti zokambiranazi mumapereka maiko anu kwa Satana kuti iye akhoza kuchita monga mmene angaonere. Makamaka mpangano lachitatu mumagwirizana za nkhondo imene imakhalapo, nkhondo osati ya thupi, koma nkhondo yolimbana ndi mayiko amene amatchedwa kuti mayiko oopa Mulungu. Ndiye zokambirana za chitatu za lero kaya timvera pompa, koma zokambirana za chiwiri mwina pamene olankhula akulankhula, kudikira kutanthauzira Chingerezi chimene ndimamva kuchokera kwa Rosina Kinka, ndifotokozere kuti zokambirana zachiwiri zimene ine ndidakhalapo zinali zopereka chilango, kapena kuti zopereka mphamvu zolimbana ndi mayiko amene amatchedwa kuti ndi oopa Mulungu. Muzokambirana zimenezo zimene ine ndidalipo. zimene zinachitika mchaka cha 1999. Ndimakumbukira bwino kunena kuti mapangano azokambiranazi kudali kulimbana pakati pa atsogoleri a dziko amene adalipo nthawi imeneyo, amene munyengo imeneyo anali Bakili. Panali kulimbana pakati pa kaperekedwe ka mayikowa kudzera mu nsembe zimene linali ngati lonjezo la panganoli kuti mayikowa adzazifuna nsembezo pamene akuchita panganolo. Koma nkhondo yoyamba inali kuchotsa anthu amene amalepheretsa kuuluka bwino kwa Satana Mdierekezi m'madera a mayiko amene amapembedza Mulungu mu mzimu ndi choonadi. Mwina mpingo wa Mulungu, pamene tikumvera zimene zikuchitika lero ku LCD, pakuoneka kuti dziko la Malawi lakhuzidwa nawo muzokambiranazi ngati limodzi mwa mayiko aku Africa ndi mayiko a dziko lapansi amene akupereka mapangano kapena kulowa mpangano ndi Satana Mdierekezi, akuchitika lero pamene dziko lathu tikuliona kuti apapa likuchita apiye. Pali anthu amene ndikuwaona amene ndi athu am'Malawi muno komanso ndi abale amene tikuyendetsa nawo zinthu zosiyanasiyana ku dziko limeneli. Ndichita molambalala posatchula mayina, koma chochitikachi chikuonekera ndi utsogoleri wa mayiko angapo amene asonkhana apa, kuphatikizapo dziko lathu. Taonani, anthu a Mulungu, akunena kuti Lozina akunena kuti tsopano tikufuna tikwaniritse mfundo za kuthana ndi mayiko amene adatsalira, amene akuwatcha kuti mmene munalibe mayiko amene anali ndi chiletso cha no fly zone. No fly zone kutanthauza kuti ziwanda, ufumu wa Satana sunali omasuka m'mayikowa, chifukwa mayiko amenewa ndi mayiko amene akhala akukana kuvomereza mfundo za Satana mdziko. Ndi zonena zimene Lozina Kinka akutanthauzira nkalongosoledwe ka mkulu amene wayimayo, likundikanika kuti ndiliwerenge bwino dzinali chifukwa lili ndi ma B awiri azilembo zikuluzikulu, ZYB, kaya ndimutche kuti Biavala, ndingotero, ngakhale mwina silingakhale kuti ndikulondola bwinobwino dzinali, komano ndigwiritse ntchito dzina lomweli, ndingoliwerenga mchichewa ineyo malinga ndi zilembo zimene ndikuziona za munthu amene akulankhula kanthawi kano pafupi 25 minutes past 1. Akumutcha kuti Biavala. Biavala mmene walankhula Lozina akutanthauzira kunena kuti dziko la pansi tidatsalira ndi mayiko amene anali no fly zone, kutanthauza kuti dziko la Malawi munalibe mtendere wa ziwanda, mtendere wa Satana wochitika mdzikoli, kotero kuti Satana wakhala akuyesesa kuti alipange dziko ilili la Malawi kukhala dziko losaopa Mulungu, koma kwa nthawi zakhala zikukanika. Ndi akunena kuti. This is our opportunity, chifukwa cha flood imene yagwa ku dziko la Malawi, kuti tikhoza kuyipanga Malawi fly zone kumene tikhoza kukaulukako nkuyenda kwabwino. Ana Mulungu, pa mfundo imene Lozina akufotokozayi mu LCD usiku uno, ndiyifotokozera bwino kampata kena, koma ndibamulondola zimene akufotokozazi. Kafotokozedwe akaka akupitiriza kunena kuti tili ndi mwayi olowetsa, tili ndi mwayi olowetsa tsopano zofuna zathu mdziko la Malawi. Ndiye apapa jambula mapu aku Africa, ndiye ayika chicorridor, ayika chicorridor, akhala ngati agawa ngati chinsewu. Ndiye akuonetsa kulowa kolowa alendo ku dziko la Malawiro. Ndiye ndimene akufotokozera Lozina usiku uno, ana Mulungu, akunena kuti tachita mwayi waukulu kwambiri kuti tatumiza nthumwi ku dziko la Malawi zimene zafika kupyolera mu ndege 7, pakati Boeing 7 chani ukuku, imene ikuoneka kuti ndi ndege imene yachoka dziko lakunja kulowa ku Malawi ndi alendo. Ndi akunena kuti akufotokozera gulunso lambiri limene lalowa ku dziko la Malawi. Sindikudziwa kuti zikulumikizana bwanji ndi kulowa kwa alendo amene alowa ku dziko la Malawi kamba ka flood, koma awawa akufuna kutitanthauzira kuti flood iyi ndi mzera kapena kuti ndi njira, ndi corridor, ndi msewu umene Satana Mdierekezi akugwiritsa ntchito panopa kulowetsera adani amene sanali ovomerezeka mdzikoli kulowa, malingana dzikoli linali lovuta kwambiri. Now, Biafra, pofotokoza mu ndime zace zachiwiri, malingana ndi mmene mtsikanayi watanthauzira zokambirana zimene zikuchitikazi, kumva kwanga kwa ine, akunena kuti mu nthawi ya Kamuzu Malawi anadziwika ngati dziko loopa Mulungu. Mu nthawi ya Bakili linayimabe dzikoli ngati loopa Mulungu. Ndi mpakana akufotokoza mu nthawi ya president wachikazi wachimuna lili kuyima ngati loopa Mulungu. Ndi akunena kuti nkhondo yakhala ilipo yakuti tipeze malo m'Malawi, akutero. Ndetsopano kukungooneka kuti akufotokoza zakubwera kwa anthu alendo amene alowa. Ndiye lero pamene akukambirana mu LCD mu, akuonetsa timabungwe timene tafika ku Malawi kuno ndi oyimira zipembedzo za Satana amene alowa nawo mdzikoli kudzapereka nawo chithandizo. Mpingo wa Mulungu, zokambiranazi zingaoneke zoposa zokambirana zimene ndakhala ndikuziona ku dziko lapansi lino, kapena malipoti amene ndakhala ndikupereka aku LCD, chifukwa akhala kukhuza anthu ena, koma lero ikutikhuza ifeyo Amalawi, malingana ndi Napolo amene watipeza. Mwina nditanthauzire kuti akungofuna kutionetsa kunena kuti chifukwa cha Napoloyi, adani azipembedzo, adani a dziko la Malawi alowa. m'Malawi muno. Zikuchititsa manthako chifukwa akuoneka kuti akupereka Biafra, akupereka ripoti lakuti takwanisa kutumiza anthu, mabungwe ku dziko lija loopa Mulungu limene lakhala likukana mfundo zosiyanasiyana zolambira Satana. Mpingo wa Mulungu, tamverani statement imene akufotokoza Biafra imene wangokhala kumene pansi, imene ni mfundo yomaliza yakulankhula kwake. Chabwino, ana Mulungu, tamverani. Akunena kuti dziko la Malawi lakhala lili loopa Mulungu kwa nthawi, ndi apereka zitsanzo za nthawi ya corona, pamene anthu onse timatchereza khutu ku nkhani imene inkakhuza ma lockdown. Akutero apapa, ndi akundipasa chinthu chondizizimusa pa LCD pa. Akuti ku Africa corona anafikira ku Nigeria, kuyenda South Africa ndi maiko ena. Akunena kuti tinakwanitsa kupereka ma lockdown mwansangasanga m'maiko amene anagweredwa ndi corona, koma Malawi analandira ndalama, koma nzika za mdzikolo zidakana lockdown. Kutanthauza kuti munyengo imene inachitika corona ija, awawa anthu opembedza Satanawa anatichonga kuti timaopa Mulungu, chifukwa ndi mapemphero ndi mfundo zathu akuti tinakaniza kupereka mwayi wa lockdown ku Malawi kuno. Ndi akufotokoza kuti Malawi samavomereza zinthu wamba, kapena kuti samavomereza mfundo zathu mwachisawawa. Lero tapezerapo mwayi wochita monga mmene tifuna, tiyeni tilowe ku Malawi. Ndi pa mfundo imeneyi akutionetsa kulowa kwa alendo amene abwera mdziko la Malawi, komanso kulowa kwa ndalama zimene zalowa mdziko la Malawi. Ndikuti pamene Biafra akukhala pansi mu statement yake yomaliza, Rosina Kinka akunena kuti kwachitika chikolido chachikulu ku Malawi, ndiye tiyeni tisankhire kuwonjezera nthumwi ndi ndalama zimene zikulowa mdzikomo. Ndi apa akupereka ndalama imene iti igawidwe ku mabungwe azipembedzo za Satana, koma amene ati abwere ngati mdzina la chithandizo. Ndiye kukuoneka 16.5, 16.5, 16.5 million US dollar akupereka kwa anthu akuoneka mu LCD apa. Mpingo wa Mulungu, pepani, popeza ino ni nthawi ya zovuta, sindikutchula munthu amene ndikumuona apa, koma ndi Mmalawi mnzathu otchuka onyamula chikalata chimene akuonesa ndalama. Mafiga amakobiri amadola ndi sukulu yanga akundichepera kuti ndaone, koma akupasidwa ndalama zimene ziti zigawidwe ngati njira imodzi yopezera mwayi wolowa ku Malawi kukathetsa dzina lakuti dziko la Malawi ndilopemphera. Apezerapo mwayi olowetsera zimene iwowa amafuna zitakhalako ku dziko lathu lino. Apezerapo mwayi olowetsa mfundo zawo zopembedzaso Satana. Ana Mulungu, ilili akuti ndi pangano lachitatu limene tikuona kuombera m'manja kwa kulandira ndalama kwa maorganization amene akubwera ndi amene ati abwere ku dziko la Malawi. Koma mwina munthu amene sindingachite mantha kwenikweni kumutchula, amene ndikumuona kuti akulandiranso nawo ndalama yoti ibwere konkuno, uyuyu ni Madonna. Akuoneka pamenepa pali kamsungwana kachikuda kakumalawi kwathu konkuno, kangotchuka kumene, koma kakuoneka mu LCD. Mzimayi kameneka, kamsungwana kameneka, akuti ndi ka DJ kamene kakuyenda limodzi ndi Madonna, akutero. Aponso pali bungwe la azipembedzo limene likulandiranso nawo ndalama zimene Biavala walitchula kuti litengeko ndalamazo libwere nazonso konkuno. Chisokonekero, ana Mulungu, ichi nkhani ndiyovuta, zondivuta poti zoona ndekha tikadaona anthu ambiri zikanakhala bwino. Mwina ena mukanakhala ndikufotokozera kwina kuposa kwangako. Ndithu, ana Mulungu, kotero kuti ndalama likulandiranso bungwe lina, sakuonesa ndalamayo, akungoonesa mafigala koma ali m'madola. Mwanjira ina ndiye kuti dziko la Malawi lilandira ndalama zambiri zachithandizo, koma zina mwa ndalamazi achainache ndi awawa amene akukambirana lerowa azigawa. Cholinga akunena kuti dziko la Malawi ndi dziko la anthu opemphera limene nthawi ina yake lidakana lockdown, ndi la mwano, linakanira boma kukhala pa lockdown. Taonera kuti dzikoli ndilovutabe mpaka lero kuti mungangolowetsa mu mfundo zanu zawamba. Mmene akukhala pansi Biavalayo, ana Mulungu, ana Mulungu, ana Mulungu, tiye tipemphere, tipemphere kwambiri, chifukwa apa akutipasa chiwerengero, akutipasa, akupereka chiwerengero cha matupi a anthu. Ndi uyuyu amene wayimirirayo watulutsa, amene wayimirirayo wabwera ndi vesi, wabwera ndi vesi. Ndabwera ndi vesi la pa Luka chapter number 13, pamutu wakuti mchichewa chobwerezedwa cha nsembe, ana a Herode mu chipangano chachitatu. Ineyo ndinene kuti the sons of Herod mu chipangano chachitatu, ana amuna a Herode mu chipangano chachitatu. Koma ndi ayikapo chapter cha buku la Luka chapter number 13, pamene timamva za kusakaniza nsembe kumene kudachitika mu nthawi ya Herode. Ndi apapa pakuchititsa mantha, chifukwa kuli nduna imene ikuonekera ku LCD, koma ya dziko la Malawi yachikazi. Amayiwo akupereka mafiga. Apo pakuonekera chipatala cha Queens, 41,800. Amama, amayi awa, taoneni abale, akupereka figure ya anthu, kaya amene ataphedwe, kaya amene anapereka kale, sindinamve, koma pali 41,800 Queens. Zokambirana za lero za pa LCD, mpingo wa Mulungu, ndi za Malawi, koma ayika kusakanizidwa kwa nsembe zimene Herode anatenga mwazi wawo ndi kusakaniza ndi matupi a anthu. Ndiye chimene akupanga amamawa, akupereka mafiga. Chizungu chimene walankhula Lozina Kinka sichikumveka bwino kwa ine, kuti kodi ndi ripoti kapena zimene ziti zichitike. 41,000 Queens, Kamuzu Central Hospital 58,920. Mafigawa kodi ndachani amama? Mzuzu Central Hospital 32,500. Abale, kusaphunziranso kuli ndi zovuta zace. Nanga zizungu zinazi zikutipita. Mpingo wa Mulungu, munthuyi akupereka mafiga mzipatala, koma mmene apereka mafiga mzipatala, akupereka mapu akumusi kwa Shire, kumusi kwa Shire. Komano piyavala uja mundondomeko zina anadzaperekanso mapu a dziko la Malawi ndikupereka kumusiku, ndikuti apa afuna kuti tanthauziranji amayiwa? Akuchichirika kwambiri mu LCD mu, akuchichirika kwambiri chabeni. Kungoti chimene chikuonekera ndi chakuti akuwaonetsa ngati pa Zoom, ngati kuti pali zokambirana, ndi chithunzi sichikuonesa kuti ndi live picture, chifukwa. chifukwa atipatsa screeniyo, tikuonerano pa screen. Achotsa chithunzichi mu holo ndi akutionesa pa screen, pamene pakuonekanso kuti roomyo ndiyosiyana ndi imene kuli zokambiranako, koma iyoyo ndi nduna ya dziko la Malawi, koma ndi yachikazi. Zoonadi, awo amayiwo akupereka mafigures a mzipatala, akunenanso za kumusi kwa mtsinje wa Shire. Mpingo wa Mulungu, Ambuye akudalitseni, Ambuye akudalitseni kuti mukumvera nawo izi. Taonani, amayiwa akupereka mafigures aja kwa mkulu wina momwemo akusayinira. Zimayi ndithu wathu, ndithu nduna yachikazi iyo yathu kuchita appear ku LCD. Okay, nditsopano ayamba kufotokoza amayiwa, akunena kuti ndi mpata wabwino kwa inu alendo pa nthawi ya mantha ndi yachisoni imene yatigwera. Ndi ufulu wanu nanu kuchotserako kulephera kwathu kumene takhala nako, ndipo tsopano apa tikulowa nawo mugulu la anthu okhonza, popeza tikwaniritsa kukupatsani. Chizungu chawo chindende chophweka. Tikwanitsa kukupatsani theka la mitembo, theka la imfa, theka la mitembo, theka la ma dead bodies. Dead bodies si munthu wakufa, theka la ma dead bodies. Abale, Undilole, mpingo wa Mulungu, nditseke izi, mundilole nditseke, nditseke. Tipemphere. Zikomo Mulungu wakumwambamwamba, chifukwa mwapereka mpata kwa ife anthu akumalawi oona nawo zimene dziko latikonzera ku nthawi ya mafloodiwa, kuti pali mapangano amene dziko lathu linapangana, kupangana ndi anthu opembedza Satana, kotero kuti zikonzero ndi zilinganizo zoti anthu amwalire kapena aphedwe zidakali zina zobwera zimene sizinachitike koma zikuyembekezeka kuchitika. Ndikupemphani nthawi ino, Ambuye, dziko lathu libwere kwa inu kuti lisokoneze mapulani ena amene chipembedzo cha Satana chakonza, chotenga matupi a Malawi kukasakaniza ndi nsembe za Herode. Mulungu, chitanafeni, tithandizireni, chitani ndi ine, chitaninso ndi dziko lathu. Mwachimenechi mtima wanga, Ambuye, mkati mwa kupempha kwanga ndikupemphani kuti mundipase kulimbika mtima kwa kulengeza mapemphero akusala kudya opempherera abale ndi alongo amene ali mchipwirikiti cholandira. Katundu komanso ndalama zimene apapa zayalukira panja kuti zikuchokera ku chipembedzo cha satana, zimene zikugawidwa pamodzi ndi katundu amene akugawidwa. Zikomo Ambuye kuti ana anu akupeza chakudya, ana anu akupeza chofunda, ana anu akupezanso chovala. Komabe Ambuye, mu dzina lanu la inu Yesu Khristu, ndithandizireni ine mtumiki wanu kutsogolera mapemphero akusala kudya, kuti Ambuye mutitembenuzire nyengo ndi kutipulumutsira dziko la Malawi chifukwa cha mapulani a satana ofuna kusanduliza dziko la Malawi kukhala dziko losapemphera, mu fly zone imene ziwanda zikhoza kumangoyenda. Muyamikike Ambuye. Mkati mwa pempheroli, Mulungu wanga, mukhale nafe, musatipange ngati mmene analionesera dziko la Zambia kuti linavomereza kukhala ndi mwambo wa Lusaka Festival. Yehova Mulungu wakumwamba, mwationetsa kuti Zambia itavomereza inachoka kukhala cha dziko loopa Mulungu, nasala Malawi pakati pa East and Central Africa. Tetezani Malawi, ndipo Ambuye, mu dzina lanu ndikupemphani kuti muse mzimu wina mwa ine ndi mwa abale anga amene ndili nawo limodzi, kuti tikonzekere tsiku la kusala kudya chifukwa cha nyengo izi zimene zikuoneka, zimene zikufuna kulowa mdziko lathu popezerapo mwayi wa chimene chatigwera. Taonani zokambirana zawo za ku LCD, ndi zokuti nduna zikupereka ma figure a mitembo imene iti itoleredwe, mpingo ndi abale amene afa chifukwa cha ngozi sakudziwa kanthu. Koma Mulungu, zikomo kuti mukuwuza ife atumiki ndi kundionetsa ine ngati mtumiki kuti dziko la Malawi lili pa chipsinjo ndi pa chiyesero. Ndithandizeni Ambuye kundipasa kuwongoka mtima, muthandize abale ndi alongo amene amvera nawo zinthu zimenezi kuti mutinyamulire choonadi chanu pakati pathu, tikhale ana anu molunjika. Ngakhale zinthu zikuopsa mochitisa mantha motere, koma ine Ambuye ndili nako kulimbika mtima kuti pangavute pangatalike, mpingo wanu ukafika kumwamba, dziko la Malawi lidzapitirirabe kuyimika milongoti ndi ma network opembeza inu, lidzakana mfundo za satana monga lakhala likukanira, despite kuti oyipawa abwera ndi zithandizo zawo kupezerapo mwayi kugweredwa kwathu, kuti mkati mwa zithandizo zimenezi achite weaken, afole chikhulupiriro cha Malawi chopempherera kuopa inu Mulungu wakumwamba. Ndikupempha kuti zisachitike mpaka ife titayima pogumuka ndi kufafaniziratu mapoloti, kufafaniziratu makonzedwe achiwembu chawoipayo. Tapemphera mu dzina la Yesu, amen. Mu kulongosola kwanga koyambako ndinasiyako kangongole kuti ndilongosola bwino, ndi mwina ndikufotokozereni kuti pamene mukumvera nawo zomwe ndimafotokozazi za ku LCD, mutamvera nawonso chimene ndinachisiya ngati ngongole pa mfundo ya no fly zone. Kwa zaka zonse zimene takhala tili ku chipembedzo cha satana, dziko la Malawi lakhala likutchedwa kuti ndi dziko lopemphera. Zoona, ku Malawi kuno ndi dziko loti anthu amapemphera kwambiri. Moti ana a Mulungu, musamakhale ndi mantha kwambiri pa zimene mwina akulongosola awawa ku LCDs, kutani, mwina zambiri zongotizungulira, mwina zofuna kuti zitigwere. Nditero kuti tisamakhale ndi mantha kwambiri, chifukwa chimene ndikunenera kuti tisamakhale ndi mantha kwambiri ndichonena kuti ine mmene ndinali ku satanic ndimalondola nawo dongosolo lonena kuti dziko la Malawi ndilopemphera. Chifukwa chani ankanena kuti dziko la Malawi ndi dziko lopemphera? Tikunena kupemphera uko, sitimanena kuchuluka kwa machalichi kumene timakumva, ayi. Koma mu zaka zonse zimene ine ndakhala mdziko langa, ndakhala ndikuona udani waukulu umene wakhala ulipo pakati pa Satana ndi dziko la Malawi, chifukwa cha anthu, ma individual Christians apaokha paokha amene akhala akutuluka m'mipingo mu mzimu ndi choonadi, kupemphera pa zifukwa zosiyanasiyana za mapemphero achoonadi, amene akhala akusokoneza dziko lonse lapansi, maka mu ufumu wa Satana. Panali mapu amene tikalowa ma meeting achipembedzo cha Satana, amationetsa mayiko amene ali woopa Mulungu. Ndiye Malawi imaoneka kudonthera, imaokhala nawo pa dontho la mayiko oopa Mulungu. Malawi, tinali ndi Mozambique, Zambia, Tanzania, DRC ndi Rwanda, nditi mayiko tina tozungulira. Komano mu zaka zathu tinkatsalira ndi Malawi ndi Zambia. Ndikungotchula mayiko oyandikana chifukwa South Africa inali atachotsa kalekale, Nigeria inali itachoka, ndi mayiko ena amene timadziwa kuti ndiopemphera anali atachoka. Koma ku mayiko ena kumene ndatchulako, kuphatikizapo Nigeria mupaderadera, mukapeza kuti ndi dziko limene lili ndi matchalitchi ambiri dziko lonse lapansi, kapenanso kuli chiwerengero cha akhirisitu osonkhana, dzikonso limene lili ndi ma mega church dziko lapansi lino. Nigeria ndi imodzi mwa matchalitchi a mega church, matchalitchi amene kumatha kusonkhana anthu 2000 service imodzi, 1800 service imodzi. Nigeria imafikira muyezo umenewo, koma sidali nawo pamapu a dziko la anthu opemphera. Modetsa nkhawa, ankapezeka apo ndi apo, koma sankakwanira chiwerengero chawo kulipanga kukhala dziko lopemphera, sizimatheka. Pamenepa sitikutanthauza kuti kunalibe anthu olungama amene amapemphera Mulungu ndi kuwamvera, ayi. Koma pamakhala chiwerengero chakuchuluka kwa anthu amene akufuula mu mzimu ndi mchoonadi. Chiwerengero chawocho chikakwanira figure imeneyo, chimawerengeredwa mu ndondomeko za chipembedzo cha Satanacho kuti dzikolo ndi lopemphera, chifukwa cha kuchuluka kwa chiwerengero, kapena kuti chiwerengero cha anthu opempherawo chikafika nambala imeneyoyo. Ndi dziko la Malawi lakhala lili pa mndandanda wa mayiko a anthu opemphera. Kotero zinthu zimene ine ndi maso anga ndinaona ndizo zimene mwina ndingathe kufotokozako, zakuti ku dziko lino la Malawi, zaka zonse zimene ine ndakhala ndikupemphera, lakhala likuonekera ngati dziko limene. Kumasuka kwa anthu osapemphera, opanga zinthu zaufiti, zamasenga, za satanism, akamapanga mapulogalamu awo amachita ndi kuzunzika chifukwa cha kukula kwa mphamvu ya iwo amene amapemphera mu mzimu ndi mchoonadi wochulukirapo. Mammawa kukacha mumamveka ngati mphenzi m'mapiri pafupi tsiku lililonse, more especially kuyambira Lachitatu kukafika Sande, chifukwa anthu ambiri amatuluka kupita m'mapiri kukasala kudya. Ndiye kupemphera kwa ana Mulungu olungama amene amachuluka kuchoka mzipembedzo mwawo kukapemphera paokha paokha kwakhala kuli kochuluka kuchoka cha ma early 80s, malingana ndi record imene ndinayipeza, koma imeneyi amanena kuti inali second edition, mpaka pamene ndinafikanso mu third edition imene idachitika pafupi mchaka cha 2000, ngati si 2002. Imanena kuti chiwerengero cha anthu ambiri amene amatuluka kupita kukapemphera ku Malawi paokha chidali chiwerengero chokwanira kulipanga dziko la Malawi kukhala dziko lopemphera. Atsogoleri a m'mayikomu ndi anthu ena timangolankhula, ena ankangolankhula kuonera kuti dziko la Malawi ndi lopemphera, osamadziwa kuti kodi amene amapanga statistics imeneyi, amene amapanga kalembera ameneyi amakhala ndani, amene amapanga research yolipanga dziko lokuti ndilopemphera amakhala ndani. Mukafika ku bungwe la chipembedzo cha satana, kuli gulu la anthu limene limatchedwa kuti Robe, Robeba, Robei, Robeba, Robei, Robeba, Robei payekha. Robeyo ndi munthu mtsogoleri amene anatumba mu ufumu wa satana kukhala ndi zoyezera za GPS za ku uzimu molumikizana ndi ziwanda zimene zinkamupatsa mayendedwe, kapena kuti ngati compass, kuti mukupita dziko limenelo mukapangisako msonkhano wa chipembedzo cha satana. Lobe, munthu amene anapanga bungwe la Lobe Beba ku chipembedzo cha satana, amayenera kuti akuperekezeni kapena akufotokozereni geography ya dziko limenelo. Ma geography ankaoneka mukamabwera ndi kulandira alendo ozapa bwera ku Malawi kuno kudzakhala, kudzapanga zinthu zawo, amayenera Lobeye akupaseni geography, ndipo geography ankabwera nayo ili papepala. Mukakalandira pachileka pa international airport, kapena abwera wapansi, mwalandira m'maboda, afika, ayenda by road, mumayenera kuti amayenera kukupatsani kamenekoko, inunso mmapatsa kuwauza malo wopsa amene ana Mulungu amasonkhana m'mapiri ngati Soche, Ndilande. Zinali zinthu zovuta kwambiri mpingo wa Mulungu. Machire mwina ngati mitunda ya Chileka, Bangwe, malo osiyanasiyana a mtawuni ya Blantyre, koma mmene munali tima forest. Mpingo wa Mulungu, mumayenera kuti mwafotokozere adaniwa wobwera kudzachita zawo chifwamba za mapemphero njira ya chipembedzo cha satana. Kuwauza kuti madera amenewa ndi no fly zone. Dzikoli linkaopsa, ana a Mulungu, m'masiku amene tidali kwa Satana. Anthu mukupemphera, anthu munkapemphera, anthu munkapemphera, amphawi, anthu ozunzika ndi mavuto, azimayi amakwakwaza ti anati awo ulendo kumapiri kukagudubuka 24 hours, mphenzi zikung'anima m'mapiri chifukwa cha kusala kudya. Misonkhano mumayenera kutalikira. Mwachisanzo, kudali kovuta kwambiri kupita ku Bunda College, masatanist kukachita zochita zawo. Mumayenera kuwunika kuti kodi pali munthu pa phiri la Bunda? Nthawi zina pamapezeka kuti pali anthu akupemphera, koma sipakutuluka kalikonse, sonyeza kuti azipembezo angopita pamenepo kukafuula mifuwu wamba kopanda mphamvu za ulemerero wa Mulungu mkati mwa oopa Mulungu. Chifukwatu, ana a Mulungu, kusala kudya ndi pemphero la kusala kudya silimakhala la mphamvu ngati pemphero la kusala kudyalo silichita pamodzi ndi chikhulupiriro cha mtima wa munthu cha mayimidwe ake, chiyero chakuopa Mulungu. Mwa njira ina, heart ya munthu mchikhristu mwake ndiyo imene imamupanga register kukhala mwana wa Mulungu, osati zochitika za mchikhristu monga kupemphera, monga kusala kudya, monga kuyimba. Sindizo zimampanga kukhala mkhristu, koma moyo weniweniwo wa chikhristuwo mkati mwakemo ukhale kuti umaopadi tchimo ndipo umapewa zoyipa. Zotsatira zake, ukamapemphera pamaoneka ulemerero, ukamasala kudya pamaoneka di kuti ukugenda miyala ya mphamvu, ukuchita limodzi ndi Mulungu. Ngakhale patakhala pali Baibo, koma mtima wako ndi wofowoka mu chikhristu, kupemphera kuja kumaoneka kumakhala kopanda ntchito. So ndinatero kunena kuti akamanena kuti Malawi tikulipanga kukhala no fly zone lerolo, chimene akutanthauza mu LCD ya leroyi, akutanthauza kuti tsopano kuwala kuja kwa ulemerero kumene kumaoneka kwa mphamvu ku dziko la Malawi kukutha. Ndinathawa pang'ono pakufotokoza kwanga mmene ndimatchula mayiko. Dziko la Zambia linatha nthawi imene lidakhazikisa imene ankayitcha kuti Lusaka Festival. Mpingo wa Mulungu, festival imene inamukhumudwitsa Mulungu chifukwa asungwana ankapita literally naked mu Lusaka. Lerolo mukamuyang'ana Lusaka, si zimene mukunenatu inozi ayi. Ku Lusakatu munthu analowerera Satana, akumaoneka. Simungasiyanise kwenikweni chikhalidwe choyipa cha dziko la Zambia ku Lusaka ndi mmene mungakaonere mu Johannesburg, Pretoria pang'ono ndi mizinda ina yosausa mtendere kwambiri ku dziko, simungayisiyanise. Dzikolo tsopano linachosedwa pa mapu oopa Mulungu, kotero kuti olo tikondwere kuti kaya purezidenti wawo ngwachipembedzo chanji, Zambia, kuti kaya amapembedza ndani, akuti ni membala kaya wachani, wachalichi chanji, zilibe ntchito iliyonse. Dzikolo si dziko la anthu opemphera. Ndiye lidasalira ndi Malawi ino. Malawi ino inayamba kumazunzika ndi zochitika zosiyanasiyana. Tsiku lina Mulungu sadakondwa ndi dziko lathu, koma amene anatitetezera kuti likhalebe pa mapu aku dziko ndi anthu opemphera sadali matchalichi, anali anthu. Mukukumbukira inu kuti kunkachitika mwambo pa 6 July kumene kunkabwera zinyawu ndi magule a mitundumitundu yosiyana ku dziko la Malawi. Chinali chipembedzo cha Satana mofananafanana. Ndi mmene akanachitira, ndi mmene anachitira ku Brazil, ku São Paulo. Taziona dzanadzana lizija, chipembedzo cha satanic worship, kulemekeza satana. Mafestival achikunja akhala akuchitika mdziko lino la Malawi, amene akhala akupangitsa kuti matchalichi achotsedwe pa mndandanda wa dziko la Malawi kuti ndilopemphera. Akamati dziko la Malawi ndilopemphera, samawerengera matchalichi athuwa, koma amawerengera munthu payekha, malingana ndi research ya chipembedzo cha satana. Amawerengera individually, payekha, kumene wayimako. Ngati muli ndi Lapani uko, muli ndi Amalizani uko, muli ndi Agondwe uko, muli ndi Banda uko, patali patali, muli ndi Mere uko, muli ndi ndani, muli ndi Antimere uko, muli ndi nzika zimene zimayima pamaso pa Mulungu. For example, pamayina ndatchulawo, ndi amanena kuti dzikolo ndilopemphera. Ndi mmapirimu, anyamata ino, mumabuka mphenzi mmene menemo. Chipembedzo cha satana chimamva kuti kukulira mabingu akugunda, usati masewera. Ndani akhoza kuyima mmenemo? Sangapezeke. Ndikumakhala kumiyata, kutuluka mgalimoto, kuyenda kuti mukupita msewu umene kumakhala mapiri, kumene anthu amakasalira ndi kupemphera, kudya, kufika panjira kuyima. Ndimakumbukira ine kuti ndinakanika kuti ndikafike ku college, nkaone mwana wanga ku Bunda College. Akundiyitana, "Bwana dad," ndilephera kuti tikaone ana ku sukulu, kukanika kuti tiduse. Ndiyenda wapansi mchire, ndiyenda kulambala, ndipanga bwanji? Mapeto ake kungoshauta, "Tangobwera taundi momuno, ubwera momuno, ndikupasa chithandizo, tabwera." Zatikanika kuti tikafike, anyamata akubangula mpiri limene lija. Sole mpingo wa Mulungu, kunali kuti dzikolo limakhala kuti pamenepo ndi kuti ndilopemphera. So chimenechi chimapangitsa kuti ngakhale kukatigwera zotigwera anthu amene amabwera kuzatithandiza amachita zinthu zawo zichabe ndi mantha. Mwachitsanzo, muone kuti mmene tinkakhazikitsa lockdown ku dziko lapansi, Malawi inata zimene amanena lero pa LCD zija, inapanga nawo. Mayiko amene anavomera ndangati dziko lapansi ambirimbiri. Malawi inavomera, kadziko kosauka koma kamakani. Mmene ankavomereza ugay, Zambia ikulola, mayiko ena akuvomera, Malawi inalola nawo. Sizinamphese Bingu wa Mtalika. Bingu wa Mtalika sanafe kuphedwa atakana, sananene kuti, "Anyamata ino, tileke kulandira ngakhale zithandizo." Sanakane ndikutibweresa pa zero budget. Munali kuti? Kodi kufika lero akadakhala ndi moyo akulu amene aja ndikumayendera zero budget, ndi miyoyo yayikulu bwanji, yochuluka bwanji imene ikanapulumuka? Ikanakhala anthu ambiri, imfa zambiri zikanapeweka ku dziko lapansi. Makolera akanapeweka. Muja ine ndayima mwezi wa Okotoba ndikumakuwuzani kuti choopsa chikubwera, Okutoba la basopu, Okutoba basopu, anthu nkuti, "Aya Twaibu." Mwaona bwanji mmene anatsegulirira mu upe season 6 mu Okutoba, mmene kolera anabwerera wa Okutobala, dzuwa lili ge, anthu nkuyamba kufa ndi kolera. Tapuma kodi kuchoka nthawi imeneyi? Sitinangolumikiza ndikumayenda, ndikumayenda. Tayimanso Disemba ndikulengeza kuti kukubwera tizigumula, kukubweranso zoopsa. Kodi sizinabwere? Sizimene tikuzionazi lero? Chikuchitika ndi chani, mpingo wa Mulungu? Tiyenera kudziwa kuti tsopano mphamvu zija zoti dziko la Malawi ndiloopa Mulungu zinayamba kuchepa. Lerolo kuti muone kuti dziko lapansili tsopano anali wina, ndipo pali china chake chimene chikuchitika chodetsa nkhawa kwambiri. Chimene mwina ndikhoza kungochimasula pang'ono, chimene chinaoneka ku LCD ponena za dziko la Malawi palokha. Kodi unduna wa zakugwa mwa zizizi uli m'manja mwa ndani? Mwina ndikhoza kufunsa pamenepo. Unduna wa mavuto ogwa mdziko uli m'manja mwa ndani? Ministala wathu ndi ndani? Nanga ministala wa health chikunkhuza ndicha mpingo wa Mulungu? Nzodabwisa kwambiri, zodabwisa. Ndakuoneka kuti ndi amene amakaonekera ku LCD lero ali busy kwambiri. Zinsinsi, ana Mulungu, zinsinsi zazikulu kwambiri, zinsinsi koma zazikulu kwambiri, zinsinsi koma zazikulu zochitika dziko lija tinkati lopemphera lija. Malo moti ayimirire anduna za disaster, akuyimirira ndi Minister of Health. Which deal? Pali deal yanji pamenepa? Mulendo aliyense amene akumabwera kuchoka kunja akukalandiridwa ndi Minister of Health. Zikukhuzana bwanji? Lero ku LCD akuonekera aunduna wa za umoyo, akupezeka akupereka ma figure. Zinsinsi zosausa kwambiri, ana Mulungu. Dzikoli silikuyenda monga mmene ifeyo timaganizira, kotero kuti zanapolo izi, of course tikudziwa kuti pansi pa mapiri pamakhala madzi. Amatero kuti mapiri ndi source ya madzi dziko lapansi, amatero anzathu ofufuzafufuza, which is which. Zimenezi ndizoona ndithu, madzi amakhalako pansi pa mapiri, tikudziwa. Koma ndithu mukakayang'ana, mukakakwera phiri la Sochi, mukayang'ane mbali ino, mukazungulire mbali ya Chibowa, mukayang'ane pamene pachokera madzi. Mukamamva kuti phiri ili limakhala ndi madzi ndiyenso limatulukanso napolo, pamakhala chizindikiro pamenepa. Chizindikiro choyambirira chimene ndi cha common ndi kasupe. Pamabwera madzi pamenepa amene amapanga mtsinje. Anapolo amene akhala akuphulika ku dziko lapansi amayambira ku mitsinje imene inayambira m'mapiri. Koma mukamuyang'ana napolo waleroyi ndi odabwisabe. Zoona, asukulu munganene kuti pamakhala madzi, ndiye tinadula mitengo, ndiye mitengoyo ndi imene imapangisa kuti madzi aziyenda direct kupita mphiri, tikuvomereni. Komabe mukayang'ana ndi chidwi, ana Mulungu, mupezabe kuti sizikupanga sense, chifukwa tili ndi mapiri, tili ndi malo. Mwachisanzo, ngati mtunda wa Mapanga, ngati muli kumwera, kuli malo ena ndi ena amene boma lidanena kuti anthu asamangemo. Mukapeza kuti ndi zoona, chifukwa mbalimbali mwa malo amenewo mumatuluka akasupe amadzi amene mumapeza ndithu kuti uyoyo ndi kasupe. Mukayang'ana m'mapiri mmene mumachoka misinje, mumakhala takasupe. Kuchokera pakasupe amene uja ndi pamene pamayenera kuphulika napolo. Koma napolo uyu wakatuluka pafumbi pagwa ngati pamenepo, kutha napolo uja kudusa ma hours apita napolo kupita pamalo, nkukapeza kuti ngakhale chinyezi chosonyeza kuti madzi amatuluka apa. Kodi munapitako, munakaona amwene paphiripo? Munakaonapo? Mukaonepo, mupite pamene pabulika napolo, simukapezapo ngakhale chinyezi, ngakhale mwala umene uli ndi madzi lerolo kuti ukuonesa chiwisi kulibe, pali fumbi. Ana Mulungu, mapiri omwe aja ndi kumene kunkakwera anyamata. Tanyanya kutaya Mulungu, tanyanya kukondwerera za dziko lapansi. Akuyesesa makosanawa kuti alipange dziko la Malawi lino kukhala fly zone ya zinthu zachabe. Ndiye mmene kwagwa napolo wolengayo, napolo ochitisa mantha amene tikunkayikirayo, ochita otuluka m'mafumbi, otuluka ku mapiri, koma pamenepo panalibe chinyezi ngakhale pang'ono pomwe. Anapolo akuti ngakhale anthu amene amafufuza za napolowa sanapite kukafufuza kuti chinayambitsa ndi chani napoloyo. Akungonena kuti apansipa pamakhala madzi, atuluka pati madziwo? Ana Mulungu, mukakhumudwa kwambiri mukapita malo pafupi 4 5 amene kuyambira napolo, mukapeza kuti palibe source ya madzi pamalopo. Chimene chimachitika tu nchakuti napoloyo akaphulika pamalopo, pamayenera sopano paziyenda ngati kansinje, ngati ka chabwino kangalande kamadzi osonyeza kuti ukali waphwa. Palibe, pali gwa fumbi lenileni mukalipeza. Anapolo anji? Ndi chifukwa cha zimenezizi mwina zinali njira zofuna kulikhawulitsira dziko la Malawi kuti ikhale corridor kuchokera mu napolomu, kuti asataniki abwerese mabiliyoni yawo amene taona ku LCD aja. Sinde mwaziona ndalama zikugawidwatu. Ana Mulungu, we will pay, we will pay, definitely we will pay those millions. Malawians, mind you, be careful, you will pay. Sizaulere, kulibe ndalama ya ulere, ana Mulungu, kulibe. Chifukwa cha mudziwe kunena kuti Herode anasakaniza nsembe ndi anthu amene anaphedwa pasopo. Mukayang'ana clue yachoka kunja yozasecha zosechasecha ikuthamangira kuti kushire kumene akuganiza kuti kwakokolokera matupi ambiri awanthu. Ana Mulungu, pasopo nkhanizi ndizosausa kwambiri komanso ndizovuta kuzifotokozera, popeza nthawi yachisoni ngati iyi kuchulusa zonena sibwino. Anzathu akulira, anzathu akumva kuwawa, komabe tini tichenjezane, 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 ana Mulungu. Tisamangoona zonsezi zithandizo zimene zikubwerazi kuti zithandize anthu amene akuzunzika, zaphatikizika ndi anthu amene apeza njira yolowa tsopano dziko lija loopa Mulungu lija, apezerapo mpata ndi kukubwera alendo. Ndipo ku dziko la Malawi lino kwabwera alendo, alendo achilendo, alendo achilendo aponda mdziko la Malawi, alendo koma achilendo. Dola yagwa pa Malawi, ndikutanthauza kuti ndalama ikuvumba pa Malawi. Ndalama yachilendo, yachilungamo ndi yachilendo ikubwera mdziko lathuli. Ana Mulungu, tiye tisamale kwambiri ndi kuyima pamalo oyenera kuti tipemphere. Sindikuchiona chifukwa chilichonse, ana Mulungu, cholepherera kupanga national prayer. Kotero mpingo wa Mulungu, ine ngati mtumiki, kumagulu onse a WhatsApp, tikuyenera kukhala ndi tsiku la mapemphero la dziko lonse. Anthu aku Blantyre, anthu akumwera, anthu a chigawo chapakati, anthu akumpoto, amene mudzakhale ndi kuthekera koyenda kubwera pa mapemphero amenewa, tiyenera kupanga tsiku la mapemphero limene nditi nditilengeze. Tikusaka malo amene tikakumane kuti tikapange mapemphero. Misozi yanga ndi mantha anga ndakuti sitinganyamuke lero ndikupita kukayamba kulalikira uthenga wabwino tisanapange national prayer, mapemphero koma a mtundu wa dziko lonse, kugwirizana limodzi ndi mapemphero amene m'bale Lapani wayambapo kuchita. Nafenso timugwire dzanja, tikhale limodzi m'mapemphero koma olira dziko lonse. Direction, dimension imene ine ndikulowera nawo mapempherowa nayi, mpingo wa Mulungu, tikusoweka kupanga mapemphero a dziko lonse lapansi, chifukwa okambirana za chipembedzo cha satana akukambirana kuti kuchokera muzigumulazi apanga nsewu, apezerapo mwayi olowetsa zinthu zimene ziti ziwononge anthu. Komanso apapa amene abwera ena kuzathandiza akufuna kuwonjezera miliri ina kutsogolo kwa nthawi, kotero kuti miyoyo ina ikhoza kupitirira kutayika. chifukwa cha mabiliyoni biliyoni amene afika pongomwazidwa ngati wamba. Kodi simungafunse apurezidenti, inu anyamata a fiscal ku polisi, ine ndingangotuluka lero kuyamba kugawa mabiliyoni kwa munthu, muzingondiyang'ana, simunimanga inu? Simunalandire chibanzi kaya, kapena mukudziwa chimene chikuchitika? Ndizoona akugwira ntchito ya mwafunsatu atwaibu, mumagwira ntchito ya mmatani, mmapanga zota withdraw ya ndalama zimenezi mwakapangira banki iti? Muli mzinga, simundifunsa, muli phee. Tsiku lina kudzabweranso muliri wina, chifukwa tidzafunika kulipira. Ndiye mapemphero anga ine akulimbika, akulunjika kukuletsa zomwe zidzakhale zotsatira za ndalama ikuperekedwayi. Iperekedwe ulere, moyo usadzachokenso chifukwa cha zimenezi. Ndiye tikhala ndi tsiku la mapemphero opemphera chifukwa cha msewu umene asatana apanga kupyolera mu chigumula chatipezachi, kuti akapitirizebe dziko la Malawi kukhala source ya nsembe zawo zosakaniza ndi chikunja chawo, yotengerako miyoyo, yozunzirako, imene akhala akuyisaka kwa nthawi yayitali, kulitcha kuti dziko la Malawi ndilopemphera. Akufuna kuthesa chimenecho. Ndiye ndikuti tibwererenso pakupemphera. Tiwuza tsiku dziko limene tipange mapemphero a dziko lonse, amene tikasonkhane pamalo ena ake kwakufuna bwino, tikapemphere kuletsa zimene zikuonekazi. Nthawi zina zimaoneka ngati zinthu zawamba, koma ndithu zimatha kuchitika. Anzathuwa mmene akubweresa zobweresabweresazi, zina ndi zamalonda, ndi zakasinthasintha. Ndikupasani bulangete, muzandipasa mitayo itatu. Tikupasani bulangete, tikupasani ufa, tikupasani mabiliyoni, tizafuna 420 liters ya collagen. Ndi bizinesi, makosana, musaziyese zawamba, ayi. Bwino bwino bwino, mpachisoni apa, komabe simungandiletse kulira. Ndiyenera kufotokozera mpingo wa Mulungu. Ndilibe ngakhale nkhongono zopita ku msonkhano, ndilibe ngakhale nkhongono zoyima pakati pa munthu kumulalikira. Nkhongono imene ikutsala pano ndi yachisoni, kuti tipange tsiku la mapemphero a dziko lonse lapansi, tifuule kuti chimene anthu awa akufuna kuchita trade in chisachitike. Asachite trade soul za munthu ndi mabiliyoni awowa ndi zithandizo zawowa. Asachite trade thupi la munthu posinthanisa ndi mipunga, posinthanisa ndi maphala, iyayi. Tiye tipemphe kwa Mulungu kuti zimenezi ziperekedwe, koma ziperekedwe ulere, musazachoke ngakhale moyo umodzi chifukwa cha zimene zikuperekedwazi, chifukwa cha mabiliyoni akugawawa. Kuti tipempheretu ana Mulungu, tipempherere Malawi, chifukwa zoopsa zambiri zikubwerabe kutsogolo. Ndipo ngati sitiyima kulipangabe dziko la Malawi kukhala lopemphera, zina zimene zidalephereka mu nthawi ya Kamuzu zichitika, zimene zidalephereka mu nthawi ya Bakili zichitika, zimene zidalephereka mu nthawi ya Bingu wa Mutharika zichitika, zimene zidalephereka mu nthawi ya Joyce Banda zichitika, zimene zidalephereka mu nthawi ya Peter zichitika, zimene ati alephere bwana tili nawowa zichitika. Anthuwa, anthuwa, Mulungu akudaliseni mpaka tsiku limenelo. Ana Mulungu, pamene tikulengeza tsiku limeneli, zikonzekeretseni, tikakumane malo amodzi kuti tikapange national prayer, mapemphero a dziko lonse. Ndi zimenezi mwayamba kuona kuti ku LCD kuja koyamba kupezeka nduna za dziko lanu lomwe.